Пии аймаандағы Улуғ Ноныптағы культура туразында пӱӱл ноябрь айдаң сығара Украинадағы ӱменетін операцияда араласчатхан чааҷыларға техника чазырҷаң сетка палғап пастадылар. Пу кирекке иң не пастағызын орындағы аймахта Кирбі аалдағы «Ах тура» тоостың араласчылары чапсынғаннар. Чайғыда пастап, хысхыда туста олар пу тузалығ киректі тохтатпинчалар. Пу чабалайнаны, чабалайны тіпчем мин пу чааны. Чабалайнаны тоозарбыс. Мындағ кічіҷек ааллар, піске осхас ааллар итселер. А мындағ пу ниме, палғалған ниме кирек. Анда Родион Викулов тіпче, палғаңар кӧп. Пу кӧйче тидір пу хайдағ-да. А и пу полысча тидір. Мына пу палғалған ниме. Аннаңар сағынчам, піди итсебіс, чахсы полар. Амды «Ах тура» тоостағылар пу аймахтың аалларынҷа чӧріп, пасхазын ідӧк сетка палғирға ӱгретчелер. Ноябрь айда Улуғ Ноныптағы культура туразынзар ӱнетін кил парғаннар. Чаламаларға кискілелген тимде исті хада ағылғаннар. Аны хаптырар ағасты мындағы тоғысчы иреннер постары идіп алғаннар. Аалҷылар клубтағы тоғынҷыларға сетка хайди палғалчатханын кӧзіт пиргеннер. Анаң ол тузалығ кирекке пеер аймах кружоктарға чӧрчеткен улуғ-кічіг ӧменең чапсынған. Хысха ла тус аразына узуны 6 метр, чалбаа 3 метр, хар осхас чӱленҷең сетка тимнел парған. Ол хысха тусха килістіре ах ӧңніг истең ӱрілген. Піске пастап, ниме, ағыл килгеннер, пу нименің, Кирбаның. Анаң Лямкин позы пісті кічіҷек пала чіли ӱгреткен. Мына хайда сух, хайди сығарып, хайди ниме одырарға. Анаң пір кізі анаң, так, анаң удур-тӧдір полызып, хайди, хайда идерге. Ну вот, піс анаң пазып сыххабыс, анаң чоох салғабыс, что ниме, ну, телефонға пастыла, что кем может киліп полызарға че. Ну, анаң кӧп кізі чыылып парған. И олғаннар, школадағы олғаннар. А ниме, піс аны, улуғ кізілер хайда-да, хайда маңнанчалар, ниме, 1 часха, может, маңнанчалар килерге, я. Пастағы кибіс тимге дее сых парды. Че ах ӧңніг ис тоозыл парған. Амды Улуғ Ноныптағылар пос кӧңнінең ахча чыып, наа материал аларға аймах кінінзер чахабысханнар. Ағаа хоза чаа техниказы харахха тасталбас ӱчӱн паза ӧӧртен суғҷаң тиріг хаа полбас ӱчӱн аның тӧзі кӧрінмеске кирек. Холдаң палғалған сетканың хоостарын ол ал полбинча одыр. Пӱӱнгі кӱнде орындағы культура туразының пасха даа чидіглер пар. Пӱӱл оларға кирек тиріглер аларға республикадаң 340 000 салковай пирілген. Ол ахчаа аймах иирлер иртірҷең музыка тиріглері алылғаннар. Мында улуғ-кічіге кӧрілген аймах кружоктар тоғынчалар. Ветераннар чӧбіндер чӧрчеткен улус тузалығ киректерде ідӧк ӧткін араласча. Піс анаң сағынчабыс, всё равно, ну, надо полызарға надо. Тоғынчаларда піс пастап, ӧткінде ахчаларнаң чыылысхабыс. Кем ханҷа может пирерге че, прайзы возможность андағ чоғыл, наверное. Піс аны ол ахчаларды пір кізее пирібіс, аны олар анда пирзер, аны ол пирзе, гуманитарка парчатса, олар кем, ну, аны прай хада, прай оларнаң хада парыбыс ол нимелер. Хызыл-Хар суғдағылар полысча, оларнаңар можно улуғ алғыс тигі, олар мата полысчалар. Олар аннығ чон анда вообще, олар палғапчалар, ахчанаң, ичіҷеңнең, хайди, не тіп, ам, это. Улуғ Ноныптағылар халған чардығына ам даа читі сетка палғап салар пӧгін тутчалар. Пӱӱнгі кӱнде Украинадағы ӧнетін операцияда пу аалдаң ікі чааҷы араласча. Анда чуртазын пир салған пір матырның ады хаҷанға даа хомартхылал парған. Амды ол ӧсчеткен тӧлге чарых кӧзідім полча. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.